thangkha, school thangkha, school o. Buphano rwktharwi nai kabani, yang bupha khe school thango ta. Hwnkhe yang bwsajwk khe waisa rwktharwi kabjak. Hwnkhe jotono no lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk time wngkha 10:19. Hwnkhe bupha thang paima se, ta khai teisa bero bero hwn tongo, mane khe berai berai hinwi hino, te berai berai. Hwnkhe je beraina pubo je o lumani paina loti pamani hoite kun jaga phano ma thaya, nogo mang nogo mang na dogano ma thango na tamo nogo no khola o twi mang swng tong bwla hwnkhe selejak khana tini khe tukuro berna hwn tongo. Dukudur dukudur. Si sitra suka bumkhang ni khe hapma hai se wngwi tongkha, tamo bo nobar nangma bagwi de hap kai yathek rok ni khe tongbai kho. Ongkhonai, ongkhonai. Oi takhuma adar tei bono o jaga achuk ri rwma se. Obo se soberni hati rw gana oro ton di mani. Bo khe kwlaini kirjak raksajak pura. Kwlain kwlain achuk ayang ukologo suto langkha pala paikha. Bam bum khai miyang tabuk. Ei, ko takhum mai chai tongo, ei. Kwek, kwek, kwek. Kwek, kwek, kwek. Kwek, kwek, kwek. Kwek, kwek, kwek. O, ang tugui paikha, hwnkhe ri rok bo sui rikha, twi kwrwi khe kwrwi hinwi ri sui rwbai kheno se ulo khai twi phai ri rikha, hwnkhe twi achagwi tongo tabuk, bongkha ayang o ta mama thuna mungjakha, bono khe muthurwi risinai, aphuru twi rok supung bainai, waisa filter rok jari bainai tini, waisa bai tini pura mar khai bai sinai. Hwnkhe oro khe bo sudui hwnwi mwnam kha hwnwi o koro phataro teisa phwranwi rijak kha. Ani mama thuka hwnkhe twi khogwi tongmani. Yango drum thani supungkha, filter, huka supungkha. Hinkhe oro drum tongmani, oro pharnani hama mankha uri. Chini nok tei ekdom nogandi pura kerai masingsa se ekdom uri mamang khe. Ang bai oro drum no oro twi phaikha haino oro bo uri chajak tongmani, obo tongmani, oboni yang no oro kat berwi oro drum thani supung rwkha hwnkhe gola thaisa se karijak tongmani tei thaisa no kariwi huwi nai tabuk twi achagwi tongo. Pura kolom sukha bini bumung no tukujak phano tukuya hai wng thangkha ang khe. Twi se thaknai tongkha na yale sintex rok supung malangya kho. Tabuk khe o filter pungkha. Oro supungmani lengo bisi kuchukni bagwi. Twi thaknai tongkho, kom se wng tongkha. O gola duita supung narwkma naikhe no filter le pungkha. Masongni oro rogo jotono pungbaijak. Tabuk khe oro simi se baki o gola thaini pungkhaino. O sintex o sorai rw sini hai lem lem khe phano phai tong si tong. O borok school thangmani phaikha na gate khorang. Khuluma khorang khna o scooty bathakma khna o tei eko sokphaikha. Twi phaimani tamo kom sintex se pungya kho. Thaka nai tong. Omo tak twi khok twi se kwcharo. Tam siya tongno sa. Tabuk khe chini nogon twi kwkak mwkak no sap sutra khai paikha eko naibaidi. बिल्कुल साफ कर दिया, बिल्कुल भी साफ नहीं हुआ है। इधर में थोड़ा थोड़ा ये तेल है, petrol ta petrol. Uko bo agi table oro ya da hwnkhe uko omo o buphang ranai machine beramani oroni hoite petrol leak wngwi kwlaio hwnkhe amtwi khe kosom wng thangkha kas kakliya. Bono brush rok bai se chok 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 khe ma hunai hwnkhe se kaknai. Hwnkhe ani je mansak ang poriskar khai rwkha. Hwnkhe o table to tirpal bojak, tirpal to sitra norok saimanai harok nangbaijak hwnkhe obo to kaikya twi bai ma hunai twi ran khe tei something thango obo hwnkhe tophano pharwi nai hui rwkha. Hwnkhe chini gas bo gas omo yasa digi songjak yasa digi songjak hwnkhe ang kaisa simi moila wngjak hwnkhe hwnwi twlangkha obo khai bwskango se hui paio hwnkhe kwchwng kuhunwi huliya. Hwnkhe obo to aphuru humani no obo to moila wngbo wngya bo omtwi no omtwi kosom. Hinkhe chini gas kwrwi da, omo belai bara, omo omtwi hai. Omo hai khe tabuk bera glak da. Hai khe bera kha hwnkhe tei o sikobo hai khe rwi ma songo o jaga songna hwnkhe. Haiya khe gas bai, gas ni uko bai, omo bai, twk khikorok rok, karai khikorok rok nangwi haino hor bang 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 wngwi tongo. Omo belai khe hasi tai hi, tei kisa kolok jat wngna nango hwnkhe, ang bagwi obo rwrwi ma songkha, omo phonti phonti wngna nai tongkha bo, agi sikla phuru paimani ang, maitom muitom rok simi hatrai khe bo hatrai, hor rok phwnangjakya tabuk khe kosom wng thangkha, hwnkhe. Ahai tei eko chini gas ni system. Hwnkhe tabuk gas obo hui rw phaikhe no ang huinai omo hutwino manwi bo hunani bagwi rung tlang thangjak ani mama thui tong sini thujak. Yang bo manwi hunani bagwi rungjak hi hugrana kho tabuk ang. Bupha hwnkhe phainai teisa thang paijak khai kam choli tongma dige o. Ma bo ayang thangjak norok to seman baina phung hai khe nai thang bai kam choli tongma bagwi. Hinkhe tabuk ang manwi hui paikhe nako. Manwi huna hanai phaikya, manwi huna phuru kai norok saiman baina. Ang achuk thitoro ang achugwi hukha hwnkhe bohok bo sepjago, yathek bo sao am bagwi tool mana o hwnkhe tool o achugwi huti ta aram khainai. Hwnkhe tool rok suru se bai bini khe tisa khai. Hwnkhe yang o balting o khe twi wngkhuina o twi mane o sintex ni karina o hwnkhe manwi huinai kisa kisa khe am baino suti rw ta aram mang naiti rw ta. Hwnkhe manwi hubai gena kho coffee waisa paitongmani coffee rok pai thangkha hwnkhe coffee, a coffee ni ang kota a dabba abo paikha hinwi twi chomwi tonmani tini khe husinai hinwi hukha aro onyo manwi rok dai mano hinwi. Hwnkhe manwi huinai yang ukulogo berai tonio. Hwnkhe odek hukha hwnkhe oro khe kathi chom mane chomwi tonmani ragwi tongkho hinwi abo khe last tabuk eklogi huinai paikha ta. Thik time o bachakha eko bo kam bo paikha bo bachakha hwnkhe TV phunuk rwgana tabuk mai boksanani hwnkhe TV to sarukjak bono chalo khe. Sarikni 3ta tamwi tongo hwnkhe yango mai boksa ri rwkha hwnkhe mui khe tam songnai saimanya kho muitu tongo haiba muitu chaya motoknai am bagwi muitu chaliya tam mui songnai khe kun chawi maya wngwi tongkha. Tabuk khe 4ta tamwi tongo hwnkhe kisa ongkhorlaina hinwi uansugwi tongo ongkhorma rwchano nokni ongkhorya balukha hwnkhe kisa phataro ongkhorlaigana hinwi uansuklai tonglaio mane gate ni baire o ta. Nobar bo sibwi tongo bini obo habwi thangwi tisa lumna bo kirio do emne bo nok bisingo nobar no. Hwnkhe ekwi kok hwnkhe kisa bo war nukjak wngwi tongkha hwnkhe am bagwi phatar kisa ongkhorlaise nogo mang bwswk tongnani hinwi ongkhorna nai tonglaio chwng tabuk bupha khe sasing tongo chwng phaidi phai thana kai hinwi thana kai phaidi hinwi o dogan naising tongpho. Phailaikha nokni ongkhorlaina a nobar sipse obo tei omo bothrai hap thangya tongsi bothrai to kwkwrwi kha bini. Yak rogo yakung rogo simi bohok rogo simi tongso. Yango koi bagan ni dara song koi bagan kotor kotor wngma khe naidi. Oro khe miss masa achukjak school o phaijak chwng tabuk. Hwnkhe o miss bai kok salai gra nako. Bo oro achugwi kok sai tongphaio. Miss bai line marogwi. Bungkha. Hwnkhe chwng ta oro achuk lai gra nako. Tam khai? Tam khai sai sai chong? Nini wngkha no prangjak khai? No prangjak khai? Nogo thangjak. Nogo thangjak? He, mama chuchuk khai dero. Hostel kwtal. Omo khe, omo bo hostel tongmani no. Tabuk da hostel se na classroom da khaipaikha, omo khe boys hostel tongmani. Tak tamo ang swngjakya sir no. Yang obo hostel kwtal swnamwi tongo, obo khe noganti. Sejna obo tei kisa torkha khagwi na phainani chwng. Omo agi dirmang chwng sejna khagwi na phaio sir no sawi. Hostel ni sejna. Samni pun mama bo. Samni me. O muikwthwng rok chana bagwi khaka khagwi langma kha, sir no se ma sanjinai. Sir phaikhe tong khwna se khagwi na phai. Me, me. तुम दोनों के अलावा यहाँ पर कौन है? मैं। जून के बाद, जून जुलाई के बाद क्या आता है? मैं। ओह। जून जुलाई से पहले, आएगा, जून से पहले क्या आता है? मैं। Pundi phirik tei sutubi kalai lai jao. Hostel ni cherai rokni ri naisikhe twlangya lamjak bo lamjak khe kwlwng thangma kha putu patap kwlai baijak. Ang le omo tak bo hostel no khuna bagwi tala ri baijak. Hwnkhe o bo classroom, omo bo classroom. Kobo chikon room abo hwnkhe girls hostel. Tabuk oro hostel kwtal hwnkhe bo oro chwla rok bai bwrwi rokni hostel wngnai eko bo duita nok tangjak. Yang khe hai ri kwlai baijak. আমি তোমার ছায়া থাকি মা। Yang tei phunukgwno baisongni nok. Bai bolte no dukan nai baisongni nok, bini ama nok ta hwnkhe. Ang je bai bai tongo baini bini ama song nok. Borok to buma kaisa ni bwsa mang se hwnkhe. Eko chopro song nok, eko nuhur tongo dalan nok. Chopro songni. ये रहा। Ei sala aro hapti hapti wngjak. Yang obo samni jaga rok bo sido. Hinkhe bongni o ukologo no e thaichuk bubar lesu bubar bar tongma nukha na. Oboni ayang side o hwnkhe no wngkosongni nok Ganguli ma bachai songni nok. Oro lesu buphang kaitham bachai songni wngkha na thainai obo jak khai. Eko lesu buphang kaitham. और उसके वो पेड़ के वहाँ सीधे वहाँ पर एक घर होगा, वो गांगुली माँ का घर है। Phantok buphang bo tong tei hostel bo tong tiba. Phantok bwthai khagwi khitarjak bwlasai hi oro bwthai kaisa. Bwthai kwbangma se bwle. Ubo khagwi khitarjak. Ei tangkhi kha. Na khai. Kaka hwnkhe ko pun digra phaimani ko pun twlangnani bagwi phaijak. Hwnkhe oro tejpata chara tongo hinwi chwng kaisa nanaima se kakani pun chawi thumbra khai kwlang thaka. আচ্ছা, 30 টাকা দাও। Oh, school ni ongkholai phailaikha dogan bwskango. Dogan khe bondo siko tak se, dogandar rok bag kheblai ni koile koile khe phailaio, eko bihik bwsai. Yang khe dara o aro khe cycle o khe bai o. Naidi kasa kasa cycle chal tong chwrai masa cycle tong. Obo tejpata ya dalchini sibo kaka. Phailaikha tabuk nogo phainai dogan ni obo chips naithok naithok hinwi paitwk phailai chalai tonglai mama bai khe sunflower po obo sunflower chips po khatta mitha tei light and crunchy po hwnkhe yang obo bupha khe tamani nai tongdi mas bo koi riri khe koi se tere yak sungwi naha tong. Manwi hui paikha. Odek hwnkhe o jaga odek hwnkhe chini aro kabkha. Ani je manwi hwnkhe aro kaiphaikha. Hwnkhe tabuk mui songnani nogo wngkha tongo muitu tongo tomato tongo. Muitu tomato alu tongo. Hwnkhe o jaga bo tini ayangni twi phaimani sopari ni manwi khe jaithalik ni mikhun tongo obono se songwi rwsinai tabuk. Aondro khairwnai thok rwui aondro. Hwnkhe mobile charge khe kwlang thangnai bor TV nai tong bwla ang mobile net nawi nai hwnkhe bagwi mobile charge khe kwlang thangnai nogo. TV naimang naimang tamjani wngo. Hwnkhe yang khe bupha hwnkhe bibor no tisa sramwi tongphijak kha. Current twijak tabuk bini kotung rwjaknai jat. Hwnkhe yang khe keyboard pura khulukjak, boron jani school ni tumani waisa phuru sramjak ya kho, hwnkhe tabuk sramwi tongo bo. Sara ta tamkha ma hwnkhe mai se paikha. Chwng khe chaya kho, ani mama khe tibinai tongo aswk. Tabuk khe dosa tamwi tongo hwnkhe bupha bwsa thulaikha eko. Thulaikha kwnwino. Hwnkhe ma khe duma nungna thangkha hwnkhe mai chanai ang tabuk. Bo khe ang naisingya mai se paikha. Hwnkhe tabuk khe ang mai chagana kho ani mui. Mai khuri tubukha eko thajing songmani mikhon aondoro hwnkhe obo khai dalok ma tei kaisa songphikha obo chakumra bosok hwnkhe khuri tubuphaikha chagana kho tabuk mai dulsa tubuphaikha. Dhruv Rathee ni video nai. Tabuk khe mai chabaikha ang, mai chawi kuinai paikha, eko yango 11ta tamwi tongkha, hwnkhe jotono thubaikha, tabuk ang mwktwi phaikhe ang bo thusinai, tabuk kisa TV naigrana kho, hwnkhe tinini bagwi aswk jora twino jotono no hor kaham.